Minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Alfred Nganga Mutua, yu easya kana mũvĩa wake nũũvatha silingi milioni 100 kwĩkĩĩthya wiio ithekanĩ sya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ nĩ kana kũvetanga nyamũ isu kũvulana na ene nthĩ. Ĩngĩ, Mutua nĩwaumya mwĩao kwa maovisa ma KWS makuthũe nzou syonthe ila syĩ mbingĩlonĩ sya ene nthĩ. Ayasya kana silikalĩ nĩkũandĩka maovisa mainyiva 1500 ma game vatanĩ wa kwĩtaana ene nthĩ kumana na mathĩna ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Ken. Doctor Alfred Mutua, ũla ũnasakũiwe yu mĩtũkĩ kũthũkũma ta minista wa maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ va nthĩ ya Kenya, nũweta mũvĩa wake ta ũtenga silingi milioni 100 kwĩkĩa wiio wa sitima kũvathana ene nthĩ na nzou. Ũũ wĩ katĩ wa malony'o angĩ kĩvathũkany'o ma kũmina thĩna wa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ sya Makueni, Kitui na Machakos. Kuna kilomita 65 kutoka Masongaleni mpaka Nganzi. Ni Nganzi kana ni Nganzi? Nganzi line. Hiyo tuko na ile shilingi 50 million ambayo iko tayari ya kuanza hiyo kazi, na namwambia DG kuja kwa ofisi yangu Wednesday na hiyo document niweke sahihi, ufanye procurement chapchap, ndio hiyo kazi ianze. Alafu kuna kilomita 70 kutoka Ngiluni mpaka Masongaleni, na hiyo inahitaji 100 million, na niko na mkutano ya ku allocate pesa kuanzia next month. Nita allocate 100 million by end of next month, tuanze procurement, hiyo kazi ianze. Kufikia mwaka mpya mtakuwa mnaona waya inaanza kutengenezwa na kazi inaendelea sababu ya procurement. Hii story iishe kabisa, si ndio? Tuache kuvutana nayo. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nake ethingĩlĩĩla ũndũ ene nthĩ ma isio sya Masongaleni na mũtitũ wa Ndei na Kibwezi kwa jumla mathĩnĩtw'e nĩ nzou. Aiweta malĩ na mĩatĩnĩ mingĩ ya kaunti ya Makueni na silikalĩ ya katĩ ta syĩthĩĩtwe iilika ngalamanĩ ya mathiko, masivitalĩnĩ, na kũĩva ene nthĩ ala mooawa, kũũmĩw'a na kũyĩwa malĩu moo nĩ nzou ii. Kwa simu yangu na simu ya mheshimiwa na wale wengine, utapata picha ya ndovu tatu ambazo zilipigwa picha jana ama juzi. Zinatembea tu, na tukiwaarifu waje, watachukua karibu siku 3. Tukiwaambia tutawaekea ndege mafuta, hiyo ndege haionekani. Ile ndege tumekuja mimi na wewe, ndio hiyo ndege inafaa kukuja kufukuza hizo nzou ambazo zinatembea huko. Eneo hii ambayo inaitwa Ngaindethia, hao watu mimi najua ni nani awaleta hapa. That was 1954. Ende etawa Kibati. Mister Kibati. Unaona eti ĩvinda ya COVID. So hakuna vile tutakuwa sasa between sisi na watu wa KWS wanasema tuko porini, tuko porini. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nake aiweta silikalĩ ta yĩna kĩanda kĩnene kũmantha ũsũngĩo wa kũtwawa nzou ii kwa ene nthĩ ma Kibwezi East na Kibwezi West. Hii mambo ya fence kutoka Masongaleni wa Ndei tutaipeleka mpaka Kibwezi West, huko Kiaoni, ndio ndovu wakuwa hawana mahali pa kuvukia kuja kwa wananchi, ama namna gani? Pili, tuseme kwamba wale watu wetu wameuliwa, wale watu wetu ambao chakula chao kimeharibiwa na ndovu, wale watu wetu ambao wameumizwa na wamefill forms na hawajalipwa pesa yao, Mheshimiwa, uongeze. Watu wetu wa Kibwezi West na Kibwezi East are suffering. Hii mambo ya pesa kama 10, nimesikia sasa umepata about 10 billion. Hiyo weka hapa bilioni 1 tumalizane na hawa watu wetu. Kila mtu apate pesa yake, wanyama wakae huko, watu wakae hapa, alafu tusonge mbele. Kũvikĩa oyu, andũ atatũ nĩmowaĩtwe nĩ nzou isionĩ sya Kibwezi vaa kauntinĩ ya Makueni na mavithũkĩa ma nzou ii, vala amwaitũ elĩ maendee kũkitĩa mathayũ moo sivitalĩnĩ wa Makĩndũ ũla wĩ o kauntinĩ ĩĩ kumana na kũvithũkĩwa na kũangwa nĩ nzou. Wasya wa malĩu mĩũndanĩ na malĩ ingĩ ũtatalanywa kumana na nzou ila syĩthĩĩtwe ikĩla kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.